O, Proszę. a jakaś tam byda. Mamy sytuację, jak zmienia się dyskurs polityczny w kraju, różnego rodzaju wojny plemienne, to możliwość pokazania tej swojej górnośląskiej tożsamości jest szczególnie ważna, dlatego tutaj jesteśmy, żeby ją pokazać. Jestem pożobieninem od 6 pokoleń i jak ostatnio szukałem jeszcze Tam swojej starczy pozycji ci głębiej, stopy. to tak naprawdę od 200 lat ponad moja rodzina mieszka na Górnym Śląsku, więc czuję się po prostu odpowiedzialny za przyszłość tego regionu i tutaj jestem. W mojej rodzinie Sam zawsze tradycja broni śląska dróg. była kultywowana i naprawdę to jest dla nas coś bardzo istotnego, bo to jest W tym działkę widziałem. Gorzelik. A! To jest... bitwa na Berię, tylko chcemy tutaj pokazać, co jest dla nas naprawdę A ważne. nie godo po śląsku. Pierwszy rozwój, że Ślązok. O! Urodziłem się jako Ślązok. Mieszkał nie na Śląsku, ale umrę jako Ślązok i chcę tutaj pomagać. To jest obowiązek Ślązoka, każdy Ślązok powinien tu O. być i hajać się o nasze rechty, o Dotka, o Nacyjo, o historię. O, te nogi śląskie. I Słowice.